Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt i d-ittuɣalen tineggura-yakini di Remḍan-akini, ɣef 5:30, ɣef 6, ça dépend akken nessewjed. S lferḥ d ameqqran ara wen-id-awiɣ isallen n wass-akini, n wass n lǧemɛa, 14 yebrir 2023, ad d-nawi ladɣa ɣef l'arbitrage, ar wanda yessaweḍ, tussixin i yexdem i trebbuyaɛ, gar-asent la JSK. Ad d-nawi ɣef terbaɛt la JSK yettheggin timlilit-ines akked l'USMA, ass lḥedd, akken teẓram deg yiḍ. Ad d-nawi ɣef Qbu i irebḥen ass-akini di Barika, dayen tetteddu ad d-tali normalement, ulac aɛekkiṛ ameqqran zdat terbaɛt n Uqbu bac ad d-tali ɣer la Ligue 2. Ad d-nawi kra isallen sya u sya, bien sûr, quelques détails ɣef wayen i icudden ɣer Mobilis, d acu ad nini, les preuves belli tekcem-d la JSK neɣ xaṭi, une autre preuve i d-tewwi la page officielle n la JSK, ad tt-id-nawi, ad d-nessefhem amek i nettwali nekkni tilufa, la lecture i nxeddem deg wayen d-itteffɣen di la page officielle n la JSK. Aṭas n wayen ara d-teɣreḍ gar, entre les lignes akken qqaren. Donc, ad nebdut, bien sûr, s l'arbitrage. L'arbitrage, teḍra-d yiwet n tedwilt di Heddaf TV, d yiwet n tedwilt aṭas i tt-iwalan. Acuɣef, axaṭer neɣ ayɣer? Axaṭer yekka-d deg-s uselway n la commission d'arbitrage n la FAF, wakken i Ǧamal Ḥaymuди. Donc, yekka-d, yewwi-d awal ɣef l'arbitrage, anda i d-yenna belli l'arbitrage yesɛa kra iɣeblan, u yenna-d, ireconnaît belli azal n 18 les arbitres i yettwaxeṭṭan, donc sanctionnés. D acu les sanctions? Ur neẓri ara. Donc, yewwi-d awal ɣef wayakini, yenna-d diɣenni belli Gamuḥ yarbiṭrin le match akked Paradou, yenna-d, effectivement, yeɣleḍ di le penalty-nni, ur yessinyal ara, ur t-yessifel ara i lfayda n la JSK. U netta s yiman-is ireconnaît, ɛla ḥsab akken i t-id-yenna. D acu kan tura, les sanctions d lɛali, d acu kan, icekkeṛ-d s waṭas Gamuḥ, yenna-d le meilleur i nesɛa di tmurt n Lezzayer. Donc, fhem, kul yiwen amek ara tt-yefhem. Donc, voilà, d acu ara d-yini Ǧamal Ḥaymuди, bien sûr, netta iɛedda, c'est un ancien arbitre international, d ayef i s-fkan d'ailleurs la fonction-akini, bac, c'est un membre du bureau fédéral, en même temps la FAF, en même temps, donc, il est vice-président la commission d'arbitrage. Voilà, d acu tura, xas akkenni tella-d la reconnaissance belli tella-d lɣelṭa, aɣbel tura, akken qqaren, i yeẓran d win yewten d win ttewten. Comme la JSK tura, am akken texṣer timlilit, texṣer-itt, lweqt ideg imahat, mačči imahat kan, imahat tili ad terbeḥ timlilit-nni, amer yessifli penalty. Donc, ilaq les sanctions, Nekni nwala di le site la FAF, awal ur t-id-nnan ara. Les plateaux TV, yewwi-t-id, yewwi-d awal Ḥaymuddin, axaṭer yeẓra aṭas i iheddren, aṭas, pratiquement, ça discrédite indirectement la FAF, la commission d'arbitrage, donc yerza-d, yekka-d di le plateau TV, mais sur le plan officiel, il n'y a rien. Ur d-yelli wawal di la FAF, ur d-nnan ara diɣenni anwi les arbitres i sanctionnés, 18 les arbitres sanctionnés, c'est beaucoup, hein. Ça veut dire ça ne marche pas, l'arbitrage yečča tiyita. U diɣenni, d acu-nt les sanctions-agi? Nettwali les joueurs sanctionnés, nettwali les dirigeants sanctionnés, u qqaren-d d acu les sanctions, ɣef wacu, tiswiɛin d les critiques, la dernière fois, c'est une critique, yiwen sur une réaction sur la télévision, yettwaxeṭṭa. Donc, l'arbitrage, am wakken xaṭi, il n'y a rien, ur d-yeffiɣ ara kra belli les arbitres ttwaxeṭṭan, am mi t-id-yenna di l'émission akini, Lheddaf TV, yenna 18 les arbitres sanctionnés, d acu-nt les sanctions, anwi i sanctionnin, voilà, est-ce que Gamuḥ ad t-sanctionnin, xaṭer les sanctions-agi i d-ihedder, ihedder-d ɣef tid iɛeddan. Est-ce que netta d wis 19 ara sanctionnin akked yimɛawnen-ines neɣ xaṭi? Donc c'est le flou. Mazal, d lḥeqq-is la JSK ad teḍleb, ad teḍleb au moins ad tẓer. Mais d acu kan, teɣli-d la JSK di lḥala n diri, anda il y a un changement au niveau de la gestion-ines, Mobilis ad tekcem, atan tettheggi ad tekcem, teqwa lhedra diɣenni ɣef wayakini, donc ur tesɛi ara ttawilat akkit ilaqen bac ad teqdec ɣef yiman-is la JSK, menɣir les matchs iɣur tettruḥ tettuqam, mazal akken teẓram, niqal ad xedmen l'assemblée générale extraordinaire les actionnaires, taggara ur d-telli ara, imi ssufɣen-d ulɣu, nnan-ak s uwexxer, axaṭer llan kra iɣeblan icudden ɣer l'audit n club, l'audit meɛna-s d anadi akkit n ttawilat i tesɛa la JSK, ilaq ad ten-tẓer tkebbanit ara d-ikecmen, xas yeɛni tekcem-d officiellement. Donc, voilà. D acu ara d-nini kan, ad d-nini, donc, malheureusement pour la JSK, akka teɣli-as-id l'affaire-agi n Gamuḥ, Ḥaymuddin, ad awen-id-sekneɣ ttṣawra-kini, anwi mi qqaren Ḥaymuddin, anwi qqaren, voilà. D wikini, l'arbitrage dakini, di tmurt n Lezzayer, Gamuḥ i tettwalam akkagi, i ijerḥen les supporters n la JSK. Ad d-iniɣ kan diɣenni Gamuḥ d netta i iseyyren timlilit-nni i d-yellan dakini deg unnar umenzu n novembre, la phase aller gar la JSK akked CRB, i texṣer la JSK sin yiswiyen ɣer yiwen. Voilà, donc, diɣenni tamsalt-akini ilaq ad tt-id-ismekti yiwen. Donc, d netta, d Gamuḥ i yellan contre CRB, texṣer la JSK sin yiswiyen ɣer yiwen dakini deg unnar umenzu n novembre. Yekka-d yid-s Tamrabeṭ, Bouima akked Merrakchi. Voilà, donc, ma tebɣam ad wen-id-fkeɣ kan ismawen, les arbitres i d wi turar dakini la JSK à domicile u texṣer contre CSC, la phase aller, hein, la phase aller, texṣer contre CSC, l'arbitre qqaren-as Nader, umbeɛd texdem match nul d Xancla, dakini deg unnar umenzu novembre, nettat d Buxalfa, d Buxalfa i d l'arbitre. L'USMA di la phase aller i texṣer dihina di Lezzayer, d Buxalfa diɣenni i yellan ɣef l'arbitrage. Lbeyyeḍ d Buṭra, texdem-d match nul ulac ar ulac, la JSK. Contre Celɣum Lɛid d Ben Yeḥya, terbeḥ-d la JSK sin yiswiyen ɣer ulac. D contre le Paradou i terbeḥ dagi deg unnar umenzu n novembre, d Buṭra, voilà, d Buṭra, contre Celɣum Lɛid Ben Yeḥya, contre Paradou d Buṭra. Contre Sṭif d Ben Braham, texṣer dakini tlata yiswiyen ɣer sin la JSK, texṣer deg unnar-is. D Ben Braham i yellan yid-s, i yellan di l'arbitre. Contre Lmuludiya, texṣer-d dihina di Lezzayer contre Twabti. D Twabti i yellan l'arbitre. JSK, JS Sawra. Texṣer JSK dagi sin yiswiyen ɣer yiwen d Bekwasa. Contre Biskra, texdem-d match nul dihina di Biskra, la JSK, US Biskra, ana d Buderbali. Sin ɣer-s, contre Larebɛa, terbeḥ dakini rebɛa yiswiyen ɣer ulac la JSK, d Meẓyani yellan d l'arbitre, contre Magra, texṣer-d JSK di Magra, sin yiswiyen ɣer yiwen d Ben Cahida. Akken win i d-nniɣ diɣenni, donc la JSK contre CRB, texṣer la JSK dagi sin yiswiyen ɣer yiwen deg Gamuḥ i yellan. Ad nkemmel di la phase retour. Di la phase retour, llant-d rebɛa temliliyin pour la JSK contre Cclef dakini deg unnar umenzu n novembre, xedment ulac ar ulac d Ben Yeḥya. Contre CSC diɣenni ulac ar ulac dihina di Qsenṭina d Buderbali. Contre Celɣum Lɛid dakini, akken teẓram diɣenni ula d netta, mauvais arbitrage yeḍran ass-nni, JSK Celɣum Lɛid, yiwen yiswi ɣer ulac. Ma contre le Paradou, akken teẓram, d Gamuḥ. Gamuḥ yekcem i ttarix n la JSK s lpenalti-nni i s-refusé. Donc voilà d acu ara d-iniɣ kan sur le site la FAF il n'y a rien, xas akkenni le président de la commission d'arbitrage yewwi-d awal ɣef wayakini, meɛna sur le site officiel ur d-nnan ara, ilaq ad d-annonsin au moins les sanctions akini, ad d-inin d acu les sanctions akini. Ilaq ad tent-id-inin akken xedmen les actions pour les dirigeants, pour les directeurs techniques, pour les entraîneurs, il faut une transparence, ilaq ad d-inin anwa yettwaxeṭṭan, anwa yettwaxeṭṭan ara. C'est la moindre des choses. Voilà, donc, wakini i fi bɣiɣ ad d-awiɣ, tura ad nuɣal ɣer temlilit n la JSK akked, amek i s-qqaren, contre l'USMA. D timlilit ara d-yilin ass lḥedd ɣef 10 n yiḍ, d akken i deg unnar umenzu n novembre. Ad d-smektiɣ kan, l'USMA attan deg umkan wis xemsa s 32 tneqqiḍin, telɛeb neɣ turar 19 temliliyin, tesɛa tlata temliliyin n leɛḍil. D acu nettat, l'objectif-ines mačči am la JSK, nettat l'objectif-ines ilaq ad taẓ ar zdat bac ad d-tili, bac ad d-tekki di le podium, ad d-tekki les compétitions africaines. Ma la JSK, akken teẓram, yir lḥala deg umkan wis 15, 17 les points, 19 i tura, tesɛa tlata temliliyin n leɛḍil contre l'USMA d Lbeyyeḍ. D akken i deg unnar umenzu novembre contre Xancla di Xancla. Ad d-nesmekti i tikkelt nniḍen belli di temlilit n rḥil neɣ la phase aller n l'USMA terbeḥ yiwen yiswi ɣer ulac. Gar les déclarations déjà newwi-d awal ɣef wayakini. L'entraîneur n l'USMA yenna-yas nekkni ad nruḥ ɣer Tizi Uzzu bac ad d-nerbeḥ, mačči d akellex. Voilà d acu ara d-nini, ur ẓriɣ ara kan ṣṣut ma yetteffɣen akken iwata, ad t-id-vérifier kan akka s leɛqel. Pour les dirigeants, c'est bon, c'est bon, yetteffeɣ-d ṣṣut akken iwata. Nettkemmil, donc, nettkemmil tadwilt-nneɣ. Ad d-iniɣ kan balak awal ɣef la gestion technique, imi ara d-nxeddem akka srid, akken teẓram nekkni, le travail-nneɣ, il est, amek i s-qqaren, soutenu akka par Google Annonces, par di YouTube. Donc, tiswiɛin tteffɣent-d les annonces, ad tessenzim, ad tettwalim akkagi le direct neɣ la vidéo, ad d-teffeɣ l'annonce. Donc, ilaq ad tṣebrem, ad tɛeddi l'annonce, ad tettwalim, neɣ ad tettekkim fell-as, ad tettwalim sur le site, neɣ ad txedmem ignorer l'annonce, ad tewtem, ad tɛeddim, ad twalim le reste, leqdic i d-nxeddem, xas akka en direct. Donc, ɣir i tikkelt ar tayeḍ, ad wen-id-teffeɣ akka une annonce, donc ilaq ad tfehmem tinna di lfayda-nneɣ, di lfayda, amek i s-qqaren, le travail i nxeddem dakini. Ur ẓriɣ ara ma tebɣam ad tessiwlem, tzemrem ad tessiwlem s ttawil Viber ar 07 72 13 88 88, ad d-tawim awal ɣef wayen i d-iḍerrun. Tura ad d-uɣaleɣ kan d acu la JSK i tt-ittrajun. Tesɛa 11 temliliyin i tt-ittrajun. Ur ẓriɣ ara ma zemreɣ ad d-ssaliɣ surfet-iyi dqiqa, ad d-ssaliɣ ad d-nessali, voilà, les matchs i yettrajun la JSK, bac ad ten-teẓrem, u ad teẓrem diɣenni d acu i d-yellan uqbel. Donc, les matchs en retard, tesɛa sin à domicile, setta tneqqiḍin contre l'USMA, l'aller texṣer d la JSK dihina, contre Lbeyyeḍ, xedmet match nul dihina. Les matchs à domicile i d-mazal, donc, akka tettwalim dakini, 23e, txuṣṣ une journée, surfet-iyi, txuṣṣ une journée dakini. Donc, voilà. Anwi d-yessawalen? Azul. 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 Akken, allô. Voilà, qqim akkenni. Qqim akkenni. Qqim akkenni. Qqim akkenni. Ara-yi-d kan dqiqa, ha, dqiqa, dqiqa, ṭṭfeɣ la photo-inek. Qqim kan akkenni. Voilà. Dqiqa. Dqiqa ad nqeɛɛed la photo-inek, u ad d-tiniḍ awal-ik. Suref-iyi, ha? Dqiqa kan. Dqiqa, voilà. Oui, oui, allô. Azul. Allô. Azul. Ur ttbuj ara aṭas, ur ttbuj ara aṭas. Ça va. Ça va, ur ttbuj ara aṭas. Allô, Mohamed Saïd. Oui, lɛeslama-k, aql-ak en direct, hein. D'accord, صحيح. Voilà. Je suis un ancien supporter de la JSK, un fervent supporter de la JSK. Dans le temps de Boubker, Karamani, Dardar, Lehrari, et ainsi de suite. Oui, oui. Oui, oui. Les déclarations i d-ixdem le président de la commission de, oui, oui. Nekkini ur qniɛeɣ ara à 100 %. Oui. Pourquoi ? Pourquoi ? Je vois que personne ne parle du règlement du football. C'est-à-dire, oui, quand une erreur de l'arbitre, d'un arbitre, ok, c'est mieux à se dire, hein. Quand une erreur d'un arbitre, oui, influe sur le résultat d'un match, oui, le match, soit il est à rejouer, oui, ou les trois points reviennent à l'équipe qui l'a fait perdre. Ah oui, hein ? Bien sûr, hein, moi, c'est la loi-agi, c'est bien. Mais ilaq la direction n la JSK ad telḥu ɣef wayakini. Kan tura, ad ak-neɣra, atan, Bɣiɣ ad xedmeɣ, iḍelli bdiɣ la sen-xeddmeɣ ayen, Oui. Un message i la direction. Oui. Yuɣal truḥ-iyi la page-nni, nniɣ-as anef-as ar ass-agi ala, nniɣ d acu. Bon, muqel, tura ad k-id-ɣreɣ. Ɣer-itt-id, ɣer-itt-id. Nous, anciens supporters de la JSK. Non, araji, araji, araji. Xaṭi, ɣer-iyi-d la loi-akini, mačči d ayen tura les appels neɣ ayen xaṭi, widak-nni ur ilaq ara. Ur ilaq ara, win aceyyeɛ-it ar la direction n la JSK, ad t-id-ssufɣen. La loi, ad ak-tt-in-ceggɛeɣ après, ad tt-id-nadiɣ. Oui. Ad ak-tt-in-ceggɛeɣ. Mais je suis sûr que quand une erreur n'est pas technique. Axaṭer tura, et surtout que même l'arbitre-nni, il a reconnu belli qu'il a lésé la JSK. Absolument, oui, oui. Donc, le règlement du football dit que quand une erreur technique d'un arbitre influe, influe sur le résultat du match, Oui. Vraiment. Le match sera soit rejoué, soit les 3 points ad uɣalen i winna, i l'équipe-nni perdante. Twalaḍ, c'est important à savoir. Par exemple, hein? C'est important à savoir. Ben, tanemmirt-ik. Eh ben, justement, justement, hein, les lois du football-nni, hein, Absolument. Mais ad ak-tt-in-ceggɛeɣ. Ceggeɛ-iyi-t-id s ttawil n Viber, ceggeɛ-iyi-t-id le message-nni, nekkni, on va essayer d'attirer l'attention la direction n la JSK, ad sen-t-nceyyeɛ, ceyyeɛ-asen-t ula d nutni. Voilà. Voilà. C'est-à-dire, tura kečč ma yella d ad ten-teẓreḍ direct-agi kan, hḍer-asen f winnat-agi, in-asen, il faut qu'ils se dépêchent, parce que mačči alamma, xaṭer ma yella appliquin-t-agi, le règlement-agi. Oui, oui, oui. La loi-agi, ma yella appliquin-tt, ça fait deux matchs ara ɣ-d-rnun. Absolument. Ilaq, ilaq. Yella win akken i nna n Cclef, yella win nna n CSC. Eh ben, tanemmirt-ik, wellah, c'est une bonne information à savoir. Nekkini, je suis de Beni, je suis un Izri. Les Izri, je suis le cousin Brahim. Eh ben, lɛeslama-k, enchanté. Merci beaucoup, imi d-tessawleḍ. Ticki tebɣiḍ ad d-tawiḍ kra, pour enrichir un peu le débat, mada bina, merḥba yes-k. Voilà. Eh, d'accord, je vais essayer de, je vais chercher quand même, hein. Je vais, tameddit-agi, je vais être dessus. Eh ben, très bien. Merci beaucoup. Voilà. Sinon, aql-ik-id tqerrbeḍ-ten-id, il y a pas de quoi, hein, la JSK. Zik neɣ afus-im. Eh, non, tura semmeḥ-iyi kan. À l'âge de 9 ans. Eh. Hein? Semmeḥ-iyi kan, imi k-gezmeɣ awal zgelli, ɣef imi tebdiḍ teɣɣareḍ-d un texte, nous les anciens, inna takit, winna ilaq, il faut une liste, il faut inna, tfehmeḍ, il y a une procédure, nekkni, ayen yeɛnan leḥwayeǧ akini, il faut respecter l'éthique diɣenni. Tfehmeḍ amek? Bac yiwen ad d-yexdem un appel neɣ ilaq ad ten-identifier, ad nẓer anwa, et cetera. Tfehmeḍ amek? C'est tout. Mais bien sûr, kra aql-i fkiɣ-ak le nom-nni direct, Izri Mohamed Saïd, y a pas de problème. Non, mačči f yisem-ik, ur d-tenniḍ ara f yisem-ik, tenniḍ-d nous. Thedreḍ-d s yismawen n wiyiḍ. Dagi, deg At Yanni, on s'est vu, il y a un groupe, un groupe. Ṭṭef-aɣ-id la photo. Ẓer amek i txeddmeḍ. Ṭṭef-aɣ-id la photo-nwen, ṭṭfet-aɣ-id la photo-nwen, ceyyɛet-d le texte-nni, ad d-hedreɣ fell-as, ad t-id-sɛeddiɣ dagi sans problème. Ok, d'accord, ouais. Voilà. D'accord. Tanemmirt-ik. D'accord, ṣaḥa fṭur. Ṣaḥa fṭur-ik, ula d keččini, tanemmirt. Ṣaḥa fṭur. Aya, bqa ɛla xir. Beslama. Ṣaḥa. Aya, bye bye. Tanemmirt, tanemmirt-ik, yefka-yaɣ-d une information d lɛali-tt, espérons que la direction de la JSK ad tt-exploiter, pourquoi pas. Balak ad d-yuɣal lḥeqq-is, la JSK ad tcetki. D'autant plus ils ont reconnu, puisqu'ils ont reconnu belli yella-d uɣbel akini, belli même l'arbitre est reconnu, donc ça a influé sur le match. Ma lqanun yefka-yas i la JSK ad s-id-uɣalen les points, ilaq ad ten-id-tawi. C'est très important, awal i ɣ-id-yenna umeddakel-agi-nneɣ, tanemmirt-ik. Donc, nettkemmil tura isallen, nniɣ-awen, tesɛa, llan 33 points possibles si à la fin de la saison. Donc, l'essentiel, imyura n la JSK tura ad xedmen lmeǧhud-nsen bac ad rebḥen, au moins ad rebḥen à domicile. À domicile, il y a 12 points. À l'extérieur, il y a, non, à domicile, surfet-iyi, waqila ɣelṭeɣ di leḥsabat dakini. Donc, ad nuɣal ɣef temsalt akini, ɣef le nombre de points. À domicile, 18 points. Donc, le MCO, le MCA, l'USB, NCM, plus les deux matchs en retard, ça fait six matchs, six matchs, c'est six matchs. Donc, atan di 18 tneqqiḍin. Yezmer ma terbeḥ-iten dakini la JSK, 18 tneqqiḍin. À l'extérieur, bien sûr, tesɛa xemsa les matchs, contre, yiwen match en retard contre l'USM Khanchla, akked rebɛa les matchs, rebɛa les matchs de les dernières journées n championnat. Voilà, contre Sṭif, contre la JS Saoura, Larba, akked CRB. Voilà. Ad iniɣ kan yiwet lḥaǧa, bɣiɣ ad d-rreɣ lwelha n les supporters n la JSK, ma d akk n Rebbi. Atan le match akini n Paradou, xeṭṭan la JSK s imelyan. Acuɣef? Ɣef les fumigènes. C'est une récidive. Récidive, axaṭer tella-d uqbel ayakini, tella-d, tettwaxeṭṭa déjà la JSK, i temlilit tamezwarut tuɣalin, nettat akked Cclef. Tettwaxeṭṭa tamezwarut, donc c'est un avertissement. La deuxième, c'est la récidive, d tagi d-yeḍran contre le Paradou. Akk tura, ma yella ḍran-d les fumigènes, ilaq ad teẓrem belli ad tettwaxeṭṭi la JSK s un huis clos. Ad s-id-yeḍru un huis clos. Ur teẓriḍ anwa le match huis clos mbeɛd. Espérons que ur d-iḍerru ara jusqu'à la fin de la saison. Nniwteɣ di les fumigènes. Nniwteɣ, ma d akk n Rebbi, les fumigènes, ur ilaq ara ad d-ilin. Voilà. Nettkemmil, ad nuɣal tura ɣer terbaɛt la JSK yettheggin, tettheggi, ula d Suyad, yeffeɣ-d belli yettheggi ula d netta, yezmer lḥal ad d-yekki i temlilin i d-iteddun, imahat akk ula timlilit akini contre l'USMA, akka t-id-tettwalim dakini di le texte akini i d-tessufeɣ la direction n la JSK. Badreddine Souyad, éloigné des terrains depuis le match disputé à Constantine face à l'équipe locale, CSC, vient de reprendre la course. Il a travaillé en solo sous l'œil attentif du préparateur physique Karim Chemoun. Donc, atan Souyad yettheggi ad d-yuɣal, espérons ad d-yuɣal rapidement, akken diɣen i Buxencuc, ula d netta ad yuɣal. I tikkelt iɛeddan iɣab axaṭer yesɛa un décès la famille, ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen. Donc yuɣal-d, ass-nni kan ad d-ifk Rebbi ṣṣber, ad irḥem Rebbi win yemmuten, wa d-ifk Rebbi ṣṣber i twacult-is, nusa-d ar Rebbi, nuɣal ar Rebbi, d tagi i d sser n ddunit. Voilà d acu ara d-iniɣ ɣef wayakini, nettkemmil f Mobilis, nehder-d ɣef Mobilis, l'implication n Mobilis, akken teẓram, fkan-d des signes ussan-agi iɛeddan, Mobilis belli attan elle est impliquée, tebda tkeččem, txeddem, tennumi-d Zerruqi, Ɛezdin Zerruqi, tennumi-d, donc, i le communiqué iɛeddan, nnan-d belli atnad ttqabalent ilufa sur tous les plans, matériel, financier, d wayen nniḍen. Bien sûr, mačči d Mobilis directement i yettjirin la JSK, c'est la SSPA, d acu Mobilis i d-yettaken les moyens. En attendant ad d-tili l'Assemblée Générale, ad nomin imahat un nouveau conseil d'administration. Iḍelli yeffeɣ-d wulɣu-yakini i d-iqqaren belli la JSK, donc, ATM Mobilis akked la SSPA, donc, fkan-asen-d un minibus n 27 imekwan pour les déplacements, les catégories de jeunes, akked diɣenni yiwet n tkeṛṛust i l'administration. Voilà d acu i d-yeffɣen, nniɣ-awen yeffeɣ-d déjà ulɣu uqbel, d waki d-tettwalim dakini, i d-yeqqaren belli, donc, le Mobilis, elle est impliquée, d'ailleurs, d wakini tettwalim souligné en rouge, leur implication, donc ATM Mobilis avec la SSPA, bien sûr, leur implication dans la gestion des affaires courantes du club et veille continuellement à sa bonne marche en mettant à son profit l'ensemble des moyens humains, financiers et matériels requis pour le retour au niveau de performance escompté. Voilà d acu ara d-nini ɣef wayakini. D acu kan, la JSK, malheureusement, le classement d wakini. Iḍelli, amek i s-qqaren, CRB akked PAC xedment un match, surfet-iyi, ɣelṭeɣ dakini, c'est 1-1. Voilà. Voilà, malheureusement, CRB ur terbiḥ ara, ur terbiḥ ara, neɣ ur turar ara mliḥ iḍelli, ɣef wayakini, Paradou tesɛa tura tineqqiṭ, xas terbeḥ la JSK timlilit-ines i d-itteddun, xaṭer tura Paradou turar akkagi 20 temliliyin, 20 temliliyin i turar Paradou. Ma d la JSK turar 19, lmeɛna-s ma terbeḥ contre l'USMA, ad taẓ ar zdat, ad tesɛu 20 tneqqiḍin. Amer texṣer contre CRB, tella ad tesseqḍeɛ u ad tɛeddi zdat-s. Kullec leḥsabat, kullec leḥsabat, i ddunit-agi, kullec leḥsabat, aɛajaba, ya ɛajaba. Donc, d wakini i bɣiɣ ad as-id-iniɣ, CRB akked PAC xedment 1-1. Le classement tura, d wakini. D wakini, d acu kan tesɛa la JSK, s les matchs en retard akini, imahat tezmer ad d-teqḍeɛ ar zdat, xas yeɛni ula d tirebbuyaɛ nniḍen sɛant les matchs en retard. Magra tesɛa un match en retard, Muludya Wehran tesɛa un match en retard, ḥaca Cclef i ur yesɛan ara match en retard, tesɛa 27 tneqqiḍin. D acu, la JSK ma terbeḥ timliliyin-agi-ines akkit, ad taẓ, ad taweḍ alamma ad tesɛu 26 tneqqiḍin. Magra ma texṣer timlilit-ines, ad teqqim, ad tɛeddi mahat la JSK zdat-s, ma terbeḥ, ma texdem de bons résultats avec de bons, voilà, de bons résultats, lmeɛna-s ad d-tawi les buts bac ad tesɛu une meilleure différence de but. Voilà d acu i nezmer ad t-id-nini. D acu, ur ẓriɣ ara d acu nniḍen i s ara nfak, imahat ad nfak s temlilit n Buqbu i yerzan ar Barika, anda d-terbeḥ sin yiswiyen ɣer ulac. Aqbu tessefraḥ aseggas akini i tikkelt nniḍen, attan deg umkan amezwaru, tɛedda zdat n JS Ǧiǧel, pratiquement d nettat ara d-yalin ɣer la Ligue 2. D tagi d ttṣawar n capture d'écran i d-xedmeɣ kan, i d-xedmeɣ, voilà, imi rebḥen. Iswiyen yewwi-ten-id Ilihoum Nazih akked Mixalfa Majid. Donc, ad s-nini mebruk i l'Olympique Buqbu i irebḥen i tikkelt nniḍen. Ncallah ad d-tali ɣer la Ligue 2 sans problème. Voilà, d acu ara d-nini. Le reste, ma yella kra, ad d-nuɣal ar zdat. Kul ma yella kra d ajdid, ad t-id-nawi. Ass-akini, pratiquement, d aya i d-iffɣen. Ttwaliɣ ya Dadda n Saɛid, azul a Saɛid, azul Ɛli, ma tebɣiḍ ad d-tessiwleḍ a Saɛid, d acu ur ttɛeṭṭil ara, qrib ad yaddan ccix, aha, nruḥ. Ma tebɣiḍ ad d-tessiwleḍ, asawaḍ ɣur-k, sliɣ zgelli yella wi d-issawalen, meɛna yessawal-d s ttawil n tilifun, amer lebɣi ad d-issiwel s Viber. Donc, Saɛid, ma tebɣiḍ ad d-tessiwleḍ, ad k-ttṛajuɣ, ma tebɣiḍ ad d-tiniḍ awal, c'est le moment. Saɛid, Ɛli Normandie diɣenni, ur ẓriɣ ara ma tebɣiḍ ad d-tessiwleḍ a Ɛli. D acu ur ttɛeṭṭilet ara, qrib ad yaddan ccix, ad Ɛli, Ɛli. Azul a Ɛli, azul. Azul a Ɛli. Allô. Allô. Tebɣiḍ a Dda Muḥ? Azul, ala ɛeslama-k a Ɛli. Azul a Dda Muḥ. Acḥal ayagi ur d-nufi ara akk lweqt-ik. Ɛeggeḍ cwiya, ɛeggeḍ cwiya. Ṣṣut-ik ur d-itteffeɣ ara mliḥ, même l'amplificateur ula yugi ad d-yeffeɣ. Ɛeggeḍ cwiya, qerreb ar umikru. Iwa, akka tesleḍ-iyi-d? Akkenni, kemmel akkenni, akken nesla. Ruḥ, l'essentiel ɛeggeḍ, voilà. D'accord. Aya. Acḥal ayagi ur neẓri ara lweqt i yettɛeddayen. Non, tura nekkini ussan nniḍen, ussan nniḍen sɛiɣ lweqt bac ad d-heggiɣ alamma d 9. Tura d lmeɣreb, twalaḍ d Remḍan, donc ça pose cwiya problème. C'est pour ça, xeddmeɣ melmi d-heggaɣ kan ad xedmeɣ le direct. Voilà, c'est ce que je fais. Voilà. Asawaḍ ɣur-k, d acu ara ɣ-id-tiniḍ? Ur ttɛeggiḍ ara kan, qrib ad yaddan. Nekni ɣur-neɣ dagi qrib, ah. Ah, dagi mazal. Kunwi dinna mazal. Voilà. Ah, mazal dagi. D'accord, donc, franchement, la JSK, c'est pas facile, hein, c'est pas facile. Oui. C'est aucune marra. Oui. Parce que le problème, c'est بحال déjà le match n'est pas facile. Xaṭer l'USMA tuɣal en forme ɣef le match i texdem s Derli, quoi. Oui. L'équipe nécessaire, oui. L'équipe yelɛeb, mais terbeḥ 2-0, en plus, un bon match, un bon match. Oui. Donc, voilà, nekni gna ṣṣeḥ la JSK, franchement, aṭas n leḥwayeǧ i tt-ixuṣṣen, aṭas n leḥwayeǧ, mačči kan, ulac l'encouragement, yecbi Rebbi, même ur tt-encouragé, voilà, il n'y a pas de prime, rien du tout, parce que, et le moment amigini, ilaq les primes, les joueurs, ilaq, ma s'il faut, ad serrḥen i lestad baṭel, ad kecmen les supporters, ad kecmen, ad ɛawnen tagini. Espérons, tura nettraǧu, azekka ad d-ibin ma ad serrḥen baṭel neɣ xaṭi, on va voir. Voilà. De toute façon, sɛiɣ ara choix, ad serrḥen baṭel, ad kecmen les supporters, ad yeččar lestad, bac akken yezmer iḥaya, au moins ad d-rren cwiya s lewhi les joueurs daxel lestad. Absolument. Même, franchement, même l'entraîneur, il cherche pas. Même l'entraîneur, mačči d l'entraîneur i yellan deg umkan-is. Oui, oui. Franchement, absolument. Il est loin. Il est loin, il est loin. Ur yessaweḍ ara ad... Ah, yesɛa niveau, yesɛa niveau, la JSK, icebbi Rebbi, fi ticki yeqqim i les tribunes, waya ticki ad d-iqerreb, parce que ticki yeqqim i les tribunes ad ttḍebbiren wiyaḍ. Oui, ticki iḍebber netta, franchement, d lxir kan. Ad tt-iqil Rebbi. La JSK ilaq-as un grand entraîneur, un entraîneur i yesɛan expérience, un entraîneur, oui, yeǧhed, ilaq win iǧehden mliḥ. Neɣ yukan, la rigueur, yukan isurfen i Ben Safi, puisque kif kif-iten, ur sɛan ara même pas, i sin, la CAF. Oui, oui. Ǧǧan Ben Safi, tiyaq, zeɛma akken kun yeqqim Ben Safi di les matchs-nni ar dagi, tiyaq aql-aɣ nesɛa waḥed 30 points. Absolument, yezmer lḥal tiyyi ad d-irattrapi. Wallah, d ṣṣeḥ. D ṣṣeḥ, tout le monde le dit, tout le monde. Tout le monde le dit. Wallah, yukkan ttkemmim, tiyaq aql-aɣ di 30 points, neɣ de toute façon dépasser les 25 points. Ini-yi-d kan, ad k-steqsiɣ. Ad k-steqsiɣ kan, tura i d-yessawel Mass Izri, yenna-d i lqanun, ma yella une erreur qui influe sur le résultat d'un match et il est reconnu par l'arbitre, yenna-d normalement, di lḥeqq la JSK ad tcetki bac ad ɛawden i lmatch, neɣ au moins, neɣ ad as-fken les points-nni. Sliɣ-as i tura urgaz-nni, mais wa yectki a Dda Muḥend, wa yectki. Wa, anwa wa yectki? Ih, tura, netta yenna-yak i lqanun, yenna-d walaɣ-t i lqanun, nniɣ-as efk-aɣ-d lqanun, ur t-id-yefki ara. Lqanun, normalement, c'est vrai, parce que, axaṭer, parce que suspendin l'arbitre. Nekkini xesreɣ le match, ça sert à rien. Eh, ça ne sert à rien. Nekkini xesreɣ. D acu lfayda la sanction? Eh, voilà, donc, la JSK, ma yexṣer les 3 points, l'arbitre n'est pas suspendu. Rien, absolument. Nekkini, j'aimerais bien que les 3 points, c'est vrai, l'arbitre, Absolument, oui. Mais, Dda Muḥend, nekkini bɣiɣ ad d-iniɣ, ulac wa yecektin, wa yecektin. Déjà, l'arbitrage commencé di CSC, aucun, ulac même pas wi d-ihedṛen di les dirigeants, comme quoi iḍur-aɣ l'arbitre, neɣ l'arbitre, neɣ menace l'arbitrage. Les supporters, les supporters, les médias, les supporters akked les médias i iḥerrken. Déjà, le match-agi, déjà, le match aneggaru, tin akken i d-iruḥen ar Tizi Uzzu, atan d taneggarut i tklasi, mi dayen akk, vraiment, lheddaf, imi-as-d la direction, imi-as-d la direction, yakini ur d-hdiren ara même pas les supporters. Acu d-iḍerrun, rien, ẓriɣ, c'est vrai. Am iman-nni n BMX-a. Ur telli la direction, ur telli le staff, rien du tout. Les joueurs i iḥun weḥd-sen, akked les supporters, voilà, msakit ad ttɛeggiḍen, ad ttrun. Yeɛni, ad tesɛuḍ un match de coupe décisif pour dimanche, kan ad truḥeḍ ad tiḥuḍ di Barbès. Non. Tanemmirt-ik, tanemmirt-ik, yella Saɛid yettraǧu ad d-isiwel. Tanemmirt-ik. Ur ttamen ara d acu heddren les réseaux-ya d keččini. Il faut pas répercuter d acu heddren les réseaux, wihin iruḥ ar dihin neɣ wihin, tikkin ur ilaq ara ad d-nsekki deg-sent, Ɛli. Tanemmirt, ṣaḥa lfaḍur-ik. Saḥit, saḥit a Dda Muḥend, tanemmirt, ṣaḥa lfaḍur. Bon courage à la JSK, inchallah, inchallah, inchallah. Ad terbeḥ les matchs-agi, au moins, wigi Tizi Uzzu, nesɛa di Tizi Uzzu. Xas akken i difficile, ad nini difficile, mais nesɛa asirem toujours, inchallah, ad terbeḥ, inchallah, ad terbeḥ. Inchallah, ad terbeḥ. Avec tous les joueurs, avec tous les joueurs-agi i d-ixedmen, i d-ifkan ṣṣut-nsen akk les joueurs, les anciens joueurs akk i d-iɛeddan à la JSK, absolument. Fkan-d akk tiɣri-nsen. Inchallah, inchallah, les joueurs ad ddekwayen, yak les joueurs ur ttxezziren ara acemma, ur ttxezziren ara les primes, ur ttxezziren les sordiyen, yak ad xeẓren kan le club-agi, ilaq ad t-id-ufen, ad t-ǧǧen au moins. Après, de toute façon, sordiyen-nsen ad ten-awin, ad ten-awin. À la fin de l'année, neɣ à la fin de contrat-nsen, ad awin sordiyen-nsen akken ma llan. Absolument. Tanemmirt, tanemmirt a Ɛli. Ṣaḥa fṭurkum, ṣaḥa fṭurk, ṣaḥa fṭurk, Slama, slama, tanemmirt. Aya, tanemmirt. Walaɣ Saɛid Yaddadan, ameddakel-nneɣ, yettessi ad d-yessiwel. A Saɛid, ssiwel-d, ur ttɛeṭṭil ara, ad k-fkeɣ 5 dqayeq. Axaṭer qrib ad yadda, ilaq ad heggiɣ ula d nekkini, ad bujiɣ à gauche, à droite. Donc, ma tebɣiḍ ad d-tawiḍ awal, a Saɛid, sya ad d-tessiwleḍ, ma tebɣiḍ ad d-tessiwleḍ, c'est le moment ou jamais. Voilà, d acu ara d-iniɣ kan nekkini, l'essentiel, il faut garder espoir, akken yebɣu yili lḥal. Nniɣ-awen kan, les supporters ur tettut ara. Ur tettut ara, les supporters, pas de fumigène, pas de fumigène, axaṭer mulac, ḥedd les matchs dakini ad t-wten à huis clos. Tesɛa deux avertissements la JSK, un troisième avertissement, c'est le huis clos. Ad t-appliquer, ulac ayen, ulac lhedra. Donc, il faut faire attention, xedmut, ur xeddmut ara les fumigènes, xḍut i les fumigènes, ça sert à rien. Ruḥet, tɛeggḍet, uqmet, c'est d lɛali, mais les fumigènes ttawin-d ayen n diri i la JSK. Ma twalam yiwen ad t-yexdem, ḥebsut-t, inwet-as ad yeḥbes, ur ixeddem ara les fumigènes, ur ilaq ara. Saɛid i d-yessawalen. Azul a Saɛid, lɛeslama-k. Saɛid. Amek i... Ça va? Lula, ça va, lḥemdullah, i kečči, ça va? Ça va, ça va. Alḥemdullah, alḥemdullah. Dayen, acḥal ayakini ur d-nemlal ara, xaṭer même le direct, même nekk ur ẓriɣ ara f acḥal i zemreɣ ad xedmeɣ. Xaṭer ilaq ad d-heggiɣ, ay ma heggaɣ-d, ay ma heggaɣ-d wamek i d-suqameɣ, i d-xeddmeɣ le direct, ur sɛiɣ ara lweqt aṭas. C'est pour ça. Voilà. Ah, d'accord, d'accord. Non, non, la teswiɛin di berra, ttiliɣ tura, aql-i di berra, tura. Ah, bien, iɣ netta teffeɣ-d l'image-inek ɣaya, wallah, ad d-teffeɣ l'image ɣaya. Aql-i di tafat akka direct, tafat n Rebbi, bien sûr, voilà. D lɛali. Amra ad d-tefkeḍ akka la caméra mbeɛd, melmi nfuk, ad d-tefkeḍ akka une vue générale kan akka n taddart akkit. Voilà, akkenni, oh, voilà, c'est magnifique. Voilà, c'est magnifique. Ah oui, c'est très bien. Ah, voilà, voilà, yecbeḥ. Yecbeḥ. Yecbeḥ, yecbeḥ. Oui. Voilà. Voilà, wagi le parc auto, le parc n ṭunubilat, atnaya. Oui, oui. D lɛali, d lɛali. Allah ɣaya. Merci. Sina tesmuqleḍ akka d arraw-iw, widak ayini, d arraw-iw. Allah ibarek, ad ten-iḥrez Rebbi, ad ten-iḥrez Rebbi. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, yerḥem waldik. Ṣaḥa, merci. Voilà. Amek ad d-nuɣal ar... Amek les jeunes da... Hein? Les jeunes da yettqeṣṣiren, da les jeunes da yettqeṣṣiren da. Ah ouais, eh oui, eh ben, très bien. D lqahwa. Voilà. D lqahwa, neɣ din i d-temlilem. Taddart. Non, la maison des jeunes, kan akka, c'est-à-dire, le jeu, tura, les jeux, c'est-à-dire, baby-foot dinna. Oui. Ssiren. Ah, d lɛali, lɛali s umkan-nni. Ah, oui. Ah, voilà. Aywa. Amek? Acu ara ɣ-d-tiniḍ akk ihi? F lbus-nni d-nniḍ akken kan pour Mobilis. C'est bien, j'ai pas compris, xaṭer ur d-ssawḍeɣ ara l'action-nni mi d-nniḍ akken, sawḍeɣ kan Mobilis-nni kan, le cas, fkan-tt-id pour les jeunes, yak? Fkan-tt-id pour les déplacements les jeunes. Axaṭer sɛan un bus nniḍen, sɛan un bus nniḍen d ameqqran, mais winna ssexdamen-t i l'équipe. Donc winna, c'est pour les jeunes, rnan-d takeṛṛust pour l'administration. Donc c'est la preuve de l'implication de Mobilis daxel la JSK. Voilà. Ulac ccek, ulac ccek. Le Mobilis, c'est Mobilis, c'est le partenaire officiel. Voilà, c'est le partenaire officiel. C'est-à-dire kan l'audit-nni ad d-tewjed, le commissaire aux comptes-nni ad d-yewjed l'audit-nni. Voilà. Les 3 années de xuṣṣen akka-yini, on va dire pour faire l'assemblée générale extraordinaire. Oui. Ad désigner widak ara ixedmen kullec, voilà, JSK sera sauvée, inchallah. Inchallah. Ad tili parmi les grandes, inchallah. Voilà. Inchallah, ad terbeḥ contre l'USMA le 16-agi, ass n lḥedd, inchallah, ad terbeḥ. Oui. Voilà. Eh ben, très bien. Le solide défenseur-nni, Badr Soued, il est de retour, inchallah. Oui, absolument. Ad tili la défense tegder mliḥ, mliḥ. Absolument. Voilà. Ainsi que l'attaquant Bouali, ad ten-iḥrez Rebbi akkit, inchallah. Ad imarki des buts, inchallah. Inchallah ad yuɣal diɣenni uya d Nezla, uya d Nezla nettmenni, inchallah ad yuɣal s lɛejlan. Nezla ad yuɣal netta, bien sûr, ad yuɣal netta Nezla. Voilà. Nezla, l'année prochaine, inchallah, taswiɛt-agi, Oui, oui, mazal. La saison prochaine, inchallah, ad iḥrez Rebbi, inchallah. Absolument. Inchallah. Voilà. Ay d-nniɣ kerheɣ wid akken i d-qqaren akken la JSK tehwed ar deuxième division. Ay d-nniɣ ṣṣeḥ, ṣṣeḥ, ay d-nniɣ kerheɣ ad sen-sleɣ, kerheɣ ad sleɣ les vidéos-nsen, kerheɣ ad ten-ẓreɣ akk. Ay d-nniɣ ṣṣeḥ, ṣṣeḥ. D ṣṣeḥ. Wallah. D ṣṣeḥ. Sfallaten ɣer lxir, sfallaten i lxir, akka bac ad d-afen lxir, wa akka sfallaten i ccer. C'est malheureux. Là, c'est malheureux. Voilà. C'est malheureux. Qqaren les Chinois, nekk les Chinois, qqaren nekk ad ḥekmen ddunit, truḥ aklek. Voilà. Ad taẓeḍ ɣer ddunit, ad taẓeḍ ddunit. Voilà. Absolument. Les prédictions, neɣ i qqar akka, akka d waya, ḥaca akken i yehwa akken. Non, ilaq ara. Ilaq ara, d ṣṣeḥ, wallah ma ilaq. Akka, llan kra. Tanemmirt-ik, ṣaḥa lfaḍur-ik, ṣaḥa Remḍan-ik. Inchallah. Ṣaḥa lfaḍur, wid akk i d-isellen akkit, inchallah. Tanemmirt. À la prochaine fois, inchallah. Eh ben, tanemmirt-ik. Ad préciser kan, ad préciser, xedmeɣ l'émission akini, nniɣ-awen akken weɛɛaɣ. Tiswiɛin ɣef 5:30, tiswiɛin ɣef 6, en fonction. Sɛeddi-t-id weqcic-nni, sɛeddi-t-id, ad t-nwali, ad t-iḥrez Rebbi. Ad t-iḥrez Rebbi. Ṣṣeḥa. Yak ṣṣeḥa d lǧar-nneɣ, mmi-s n lǧar-nneɣ dayi. Awah, ncallah ad tilim belxir, voilà. Tanemmirt-ik. Aya, beslama ihi, a Saɛid. Aya, au plaisir. Beslama. Tanemmirt Saɛid Yadadan, d aḥbib n tedwilt-nneɣ. Voilà, grosso modo, d acu ara d-nini ass-akini, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ken-d-mlileɣ di tedwilin nniḍen i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi. Dayen, dayen. As-id-nsel. Efk-aɣ-id l'appel vidéo, azul. Azul. Azul, azul. Efk-aɣ-id l'appel vidéo, akken nwali. Juste une petite précision. Efk-aɣ-id l'appel vidéo, appel vidéo. Wallah, dina weɛɛar akka texdem la vidéo. Abrid nniḍen, tura nekkni ad nfak tadwilt, tanemmirt, wallah, tura ma zemreɣ, dayen, ad newwet ad nɛeddi. Précision. D acu la précision? Izri. Amek? Allô? Oui. D acu i tebɣiḍ la précision? Quelle précision? La précision, c'est que c'est la précision, l'erreur de l'arbitre. Allô, oui, c'est là. L'erreur de l'arbitre. La précision, c'est que, am akken i tella la faute-nni. Ad xedmen les réserves, le prochain arrêt de jeu. Le prochain arrêt de jeu, le capitaine d'équipe, iruḥ la place, ad xedmen les réserves, ɣef widak-nni, ɣef le penalty-nni refusé, iruḥ le commissaire du match, les réserves sur place. Ah oui. Les réserves, ça y est, hein. Mais atan reconnaît-ten, reconnaît le président de la commission d'arbitrage, il reconnaît belli c'est une erreur. Asmeḥ-iyi. Ilaq le capitaine d'équipe, ilaq le secrétaire de l'équipe, ilaq le prochain arrêt de jeu, ilaq ad yexdem, ad yexdem les réserves. Oui. Akka i d lqanun. Ur neẓri ara ma xedmen-tt neɣ xaṭi, ur neẓri ara. Voilà, akka i d-nniɣ, ma xedmen-tt, c'est bon, ma texdem ara dayen. Iba tanemmirt-ik a Racid. Hedreɣ-ak-id en tant qu'ancien footballeur. Iba, merci a Racid, mada bina ad d-tekkiḍ akka tikkelt tayeḍ, akken nwali diɣenni, ur teṣleḥ ara, inaɣ-id, avec plaisir, ad nqeṣṣer, ad d-tawiḍ awal-ik, l'essentiel, c'est, il faut qu'on reste, amek i qqaren, objectif, ad nebɛed ɣef la diffamation, yir awal, ayen, hada ma kan. Le reste, mreḥba yes-k, melmi tebɣiḍ ad d-tekkiḍ yid-neɣ, mreḥba yes-k. Aql-ik ssawleɣ di Fransa, i Créteil. Ah, ben, amek dinna, ça va, semmeḍ lḥal, neɣ amek dinna i Créteil? D asemmiḍ. D asemmiḍ, ah. Eh ben, nekkni yeḥma lḥal. Wala, nekkni yeḥma lḥal, nekkni yugi ad d-iwet ugeffur, ulac, kullec yeqqur. Ya Laṭif. Semmeḍ, semmeḍ. Bdan ssenqasen-aɣ aman, même. Tanemmirt-ik a Racid. Akka, Si Muḥend Saɛid, azekka ncallah ma yella ad txedmeḍ Ad xedmeɣ, ma yebɣa Rebbi, ma yeḥya Rebbi, ad nexdem, pourquoi pas, ma tebɣiḍ ad d-tekkiḍ yid-neɣ, mreḥba yes-k. Voilà. Ad k-d-iniɣ ṣaḥa lfaḍur-ik. Ṣaḥa lfaḍur-ik, ṣaḥa lfaḍur-ik. Ah, merci. Ncallah la JSK taf iman-is. Ncallah. Ncallah. Beslama. Tanemmirt-ik. Merci i Racid, donc, ad d-isawlen di Fransa, di Créteil, s-iniɣ tanemmirt-inek. Tura ilaq ad neḥbes, axaṭer qrib nekni ad yaddan dakini. Donc, ad nuɣal azekka. Nniɣ-awen nekk ttheggiɣ-d di Remḍan akini, di Remḍan akini, 5:30, 5:45, 6, bac ad nexdem tadwilt, ad d-nawi l'essentiel n l'information d acu d-iḍerrun. Mbeɛd di lefḍar, imi ara iɛeddi Remḍan d asawen, nettawi-d tadwilt ɣef 9 d asawen. Voilà, ɣef 9, 9 n yiḍ d asawen i d-nettawi tadwilt-nneɣ. Nsemma-yas zik micro ouvert, tura isallen ineggura. Isallen ineggura, mkul ass nettawi-d akkagi isallen ineggura i d-yeffɣen. Ur ẓriɣ ara, la JSK ass-akini, normalement ulac acu i d-yeffɣen d ajdid, mais quand même, uqbel ad mfaraqeɣ yid-wen, ad waliɣ une dernière fois la page officielle n la JSK, ma yella kra i d-yeffɣen d ajdid. Ass-akini d ass wis 23 n Remḍan. Voilà, normalement, teqqim au niveau de l'information-nni kan Suyad, imahat ad d-yuɣal, atan ixeddem, yettheggi iman-is bac ad d-yuɣal, ncallah ad d-yuɣal s lɛejlan. Voilà, d acu ara wen-id-iniɣ, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen, wid akk i d-yeqqimen yid-neɣ, walaɣ-ken ass-akini teqwam kra, 73 akka tura, newweḍ zgelli ar 100. Aṭas ur ssinen ara l'émission akini, neɣ ttun-tt, plus diɣenni teḥbes à un certain moment akini nettɣima, tettuɣal-d, aql-aɣ nessigi ad nexdem un travail professionnel di lfayda n la JSK, di lfayda n les supporters, di lfayda-nwen, di lfayda-nneɣ. Voilà. D aya kan ara wen-id-iniɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ken-id-mlileɣ di tedwilin i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.